Publik dibuat heboh dengan kemunculan lagu Gala Sky Gusi Main Yuk. Bayangkan saja, belum satu jam rilis sudah tembus 2456 tayangan di kanal YouTube Tofu pada tanggal 19 April tahun 2022. Belum lagi kemunculannya di akun Instagram Derek Smell, lagu Gala Sky Gusi Main You sudah memperoleh 702 like, padahal baru 2 jam diupload hari ini. Derek Smell membuat lagu Gala Sky Gusi Main You berasal dari penggalan ucapan ponakan Fuji yang mengajak untuk bermain di remake dengan genre musik EDM. Meskipun liriknya simpel dan mudah diingat, tapi genre musik yang ceria khas anak-anak bikin pendengar happy. Seolah tak ada batas usia untuk menikmati lagu baru dari putra mendiang Vanessa Angel dan Bibi Ardiansyah, semacam candu bikin penasaran. Lagu yang diproduseri oleh Derek Smell ini mendapat sambutan hangat warganet dan penggemar Gala. Mereka seperti terobati kerinduan akan musik balita dan anak-anak yang kini menghilang. Ada pula netizen menunggu mini album Gala. Dahlah cuma Gala yang tiap bulan keluar single album, dapat 6 bulan keluar mini album nih, komentar @ami_mama. Besok keluar lagi lagunya, Gala yang bilang ayang gemes banget suaranya, tulis @hesti_gunawan. Balita sekarang punya lagu sendiri, asik, ucap @nandriani. Gala bikin candu, bisa nih dibikinkan album, bismillah aja yuk teman-teman, tambah @anitavivin. Ekspresi Gala saat bernyanyi sungguh lucu dan menggemaskan, disertai ekspresi mulut mungilnya yang bikin ingin melihat videonya terus. Itu semakin membuat netizen ketagihan akan kelucuan dan spontanitas si kecil Gala yang super duper ngangenin. Tak sedikit pendengar meminta Derek Smell terus menyuguhkan karya apik dari cucu Haji Faisal itu. Keren selalu karya-karya kakak ini, imbu @ayu_darem. Lagu Gala sudah ada 4, 1, Toyik Toyik, 2, Ai Ai Nana, 3, Uti Bangun, 4, Gusi Main, besok keluar lagi yang bilang ayah. Single lagu milik Gala memang satu kata, tapi selalu bikin kita auto ngakak. Yuk simak lagi berita selanjutnya. Ketika penyanyi Gala Sky berkolaborasi dengan penyanyi sekaligus musisi legendaris Indonesia, sudah pasti akan ditunggu-tunggu oleh para penggemar, lagu-lagu yang dibawakan Ahmad Dhani dan sekarang dibawakan bersama Gala Sky. Kedua penyanyi yang disatukan dalam sebuah lagu akan menghasilkan karya yang mencuri perhatian. Nggak jarang lagu tersebut masih bertahan hingga berpuluh tahun lamanya sejak pertama kali dirilis hingga sekarang. Ahmad Dhani ingin membawakan lagunya bareng penyanyi cilik gemesin Gala Sky. Penampilan Gala Sky kala duet bareng musisi papan atas Ahmad Dhani, salah satu artis legendaris Indonesia. Kini duet Gala Sky dan Ahmad Dhani viral dan menjadi perbincangan hangat netizen Indonesia di media sosial. Gala Sky sang bocah ajaib tampil memukau ketika berduet bersama musisi idolanya, Ahmad Dhani di studio pribadinya. Lagu Toyik Toyik Nana dan Uti Bangun, yang dipopulerkan oleh Derek Smell, kini juga diduetkan dengan musisi legendaris Indonesia Ahmad Dhani yang sebelumnya pernah dinyanyikan bareng Charlie Van Houten dan Raffi Ahmad, yang sempat trending di YouTube dan menjadi FYP di TikTok. Ahmad Dhani tampil dengan kupluk hitam manisnya bersama Gala Sky ketika membawakan lagu Gala. Duet Gala Sky dan Ahmad Dhani tersebut dan berhasil memukau para musisi Indonesia dan mendapatkan ucapan selamat dari sejumlah artis Indonesia. Semua musisi dan artis Indonesia memuji penampilan Gala Sky saat berduet dengan musisi Ahmad Dhani. Menurut netizen, penampilan dan duet Gala Sky dengan Ahmad Dhani berhasil menghipnotis dan memukau serta menghibur.